bosku, jam 4:20. Kebetulan kita hunting pagi ini. Di pagi Senin. Kita tunggu aja busnya bosku dari arah sana. Masuk nih busnya. Anugerah. Oke, let's go. Ini bis sore. Volvo base sebelah saya. So. Mak Dom. Balik lagi ke sini Mak Dom. Masuk lagi tuh Faisal. Masuk lagi. Seperti star. Oke. Erdogan awalnya masuk. Nice. Masuk lagi busnya. Harapan Indah Tronton. Masuk lagi nih Armada Indah. Gaspol. Nonstop Putra Pelangi. SG21. Tapi supir nggak tahu saya. Masuk GRG. Masuk Awi. Awi 03. Jaya Kembar Jaya. Ada sewa.
Masuk Armada Indah Hijau. MTO X Pesona. Siapa drivernya? Ada yang kenal? Oke, berangkat ke MTO. Aduh, kelewatan Awea. Masuk PP 2542. CRG. Lolet dia. Anugerah lagi masuk. Ya. Bang Wahyudi. Iya.